โอเคสวัสดีทุกคนด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับผม Final Fantasy Xvi นะครับผมและค่ำคืนนี้ก็เป็นไลฟ์พาร์ทที่14แล้วนั่นเองนะครับผมก็นะผมว่านะครับก็ตอนนี้น่าจะประมาณสัก80%ของเนื้อเรื่องได้แล้วอย่างน้อยสัก80%เนาะก็ใช่ตอนนี้ก็เราทำลายคริสตัลไปได้ถ้าแล้ว5แล้วมั้งอันนี้น่าจะเหลือสุดท้ายแล้วนะครับผมอยู่ที่อีกเกาะหนึ่งนั่นเองในโลกของเกมนะก็นะเดี๋ยวขอเข้าเกมก่อนก็นั่นแหละครับผมโอ้พาร์ทที่14แล้วเหรอเนี่ยผมไม่ทันได้นั่นเลยนะไม่ได้ทันได้แบบซึมซับไปเลยว่าโอ้14พาร์ทแล้วก็นะขออนุญาตเปิดซีนเปลี่ยนซีน yes เดี๋ยวขอเปิดไอ้นี่ไว้ก่อนเปิดนี่ทิ้งไว้อันที่เขาเรียกนะแชทนะครับผมเผื่อมีใครเข้ามาก็ใช่คราวที่แล้วใช่ป่ะเรียบร้อยหมดแล้วในเกาะหลักนะครับผมที่เราอยู่ตรงนี้ในเมืองหลวงของ Empire แล้วก็ทำลายคริสตัลไปหมดแล้วของเกาะนี้นะครับเกาะสตรอมเองเหลือแค่อีกฝั่งหนึ่งคือแอชเองที่อยู่ของอ่าอะไรวะ Kingdom of อะไรสักอย่างจะไม่ได้นะครับผมเป็นระบอบกษัตริย์นั่นเองในนี้เป็น Empire ล่มไปเรียบร้อยแล้วล่มจริงๆนะแบบระบบในบ้านล้มเหลวหมดแล้วเอ่อรู้สึกว่าไอ้จักรพรรดิใช่ป่ะโดนแอนนาเบลล่าขับกลับลูกรู้สึกลูกของแอนนาเบลล่าลูกคนใหม่ใช่ป่ะแม่ของคล้ายไม่น่าจะเป็นอัลติมาบ้างแปลงกายมาอะไรสักอย่างเพื่อจะมาหลอกให้นั่นเอ็มพายมันล้มละลายหรือว่าล่มสลายหรือยังไงสักอย่างแต่นั่นเราก็จัดการเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็จะเข้าสู่ในเรื่องถัดไปนะกลับมาที่ไฮเวย์นั่นเองไม่รู้จะมีฉลองอะไรหรือเปล่าหรือว่าแบบตอนนี้แบบบ้านเมืองนี่แบบวุ่นวายกันไปใหญ่แล้วเพราะไม่เหลือคริสตัลไว้แล้วเพราะว่าจำได้ว่าก่อนหน้านี้ใช่ป่ะมารู้สึกว่ามัน2 ประเทศนี้มาทำสงครามมันอยู่เนี่ยกำลังตึงๆกันอยู่เนาะอย่าไม่รู้เป็นไงเริ่มกันเลยดีกว่า แต่นี่ตื่นเต้นจริงนะโหเล่นมา14พาร์ทแล้วรู้สึกผมก็ไลฟ์เกมบ้างไปพักๆใช่ไหมมันก็รอบ2 รอบมีรู้สึกมีเกมเดียวมั้งผมไลฟ์จนจบเลยน่าจะเป็นResident Evil 3 Remake ใช่ป่ะเกมมันสั้นด้วยแหละกำลังดีไม่ยาวมากเหมาะกับการไลฟ์ถ้าชิวเป็นไรมือมองแต่ผมจะเอาเกมนี้ให้จบเหมือนกันจะได้แบบรู้ว่าแบบมันไลฟ์ทุกอาทิตย์มันเป็นยังไงนะครับ จริงก็จะแบบลองปรับเปลี่ยนคอนเทนต์บ้างคนดูจะได้ไม่เบื่อนะผมรู้แหละว่าบางคนคงเบื่ออยู่ How is your brother? อ๋อใช่โจชัว Asleep since I returned from the Dominion. Taya says he should be back on his feet soon enough. For a while, at least. ดีแล้วในที่สุดไอ้พี่น้องแม่งก็ได้มาแบบ She discovered เจออยู่ something ด้วย on กัน his สักที chest. A swelling, circled in stone. จะได้แบบคุยกันสักทีมันเป็นอย่างนี้ทั้งพี่ Curse. For every mountain we climb, another arises up to greet us, doesn't it? ฝ่าฟันกันมาเยอะเหลือเกิน2 คนนี้ It's never ending. แล้วตอนที่ความสัมพันธ์อยู่ขั้นไหนกันแล้วเนี่ยคือแบบฮะมันก็เจอกันก็5 ปีได้แล้วนี่หลังจากที่ไม่เจอกันมาตั้งนานใช่ไหมตอนแรกเพราะถามมันสกิปหลังจากซิดตาย Even the sky seems to have grown tired of it all. จากนี้ก่อนอ๋อใช่แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่อะเนี่ย20นี่ไงได้พลังใหม่มาแล้วของบาฮามุดโอเคน่าจะจัดก่อนไลฟ์นะเดี๋ยวคนเสียงดังรำคาญโอเคนี่ไง The Power of Light เฮ้ยอะไรพวกนี้ก็เปล่า Power of Light นะครับผมแสงบาฮามุดเป็นแสงผมเพิ่งรู้เป็นแสงมาแบบ
ไอตัวอื่นมันก็ชัดเจนใช่ป่ะชื่อว่าน้ำแข็งกรุณาอารมณ์อะไรอย่างงี้นี่แสงผมบินได้ด้วยกด O use Bahamut Acorn feed wing of light to begin the casting mega flare อ๋อฮะอ๋อมีเมกาแฟร์ด้วยเป็นโฮมมิ่งมิสไซล์เดี๋ยวลองใช้ดู If I disturb Joshua while he rests, I might as well see what Otter has to say. นี่ดูสิเราได้อะไรบ้างเดี๋ยวโอเค It will take time to come to terms with everything that happened in the Dominion. But time is the one thing we always seem to lack. อ๋อใช่แล้วตอนนี้โจชัวนั่นนี่เจอกันแล้วใช่ไหมอันพามารักษาที่ซ่อนของเราคุณหมอทายาคงดูแลอยู่ Did you see the pair that got hauled into tires? ตอนนี้ท้องฟ้ากลายเป็นสีชมพูไปแล้ว If you're gonna buy some, be quick about it. มีดาบอะไรเด็ดๆไหมไม่มีแล้วเหรออันเดี๋ยวผมจะซื้อโพชั่น You're rubbing me blind, you know. แล้วก็ไฮโพชั่น It'd better all มี be อะไร here. ไม่มีลัดอิลิกเซอร์ได้ของใหม่นี่หว่าทำอะไรได้ Upon KO automatically restore all HP fill limit gauge โอ้ที่มันนั่นนี่ว่ามันแบบไอ้นั่นอ๋อใช่จะว่าไปภาคนี้มันไม่มีฟินิกซ์ดอนนี่ใช่ป่ะที่แบบใช้แล้วคืนชีพได้เพราะว่ามันจะใช้กับใครเนาะแต่นี่คือเวลาตายใช่ไหมก็แบบฟื้นขึ้นมาพร้อมกับไอ้นั่นด้วยเกตพาวเวอร์20,000นะไม่เป็นไรไม่ต้องใช้หรอกเกมมันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นไม่รู้ผมไม่เข้าใจมันจะมีไอ้นี่ทำไมวะในเมื่อแบบเวลาเกมนี้ผมรู้สึกว่าไอไฮไลท์เกมเนี้ยคือบอสไฟท์แน่นอนผมมั่นใจใช่ป่ะแบบเวลาสู้มีแมคานิกมีอะไรแต่เวลาพอตายในบอสไฟท์เงี้ยผมเคยตายอยู่รอบนึง2 รอบได้มั้งเกมมันก็แบบมันไม่ได้พาไปไกลมันก็พามาตอนสู้กับบอสเลยแถมรู้สึกว่าเกมมันแจกไอ้นั่นด้วยนะโพชั่นกับไฮโพชั่นให้เราทันทีด้วยก็แบบก็ไม่รู้สิผมรู้สึกว่าแบบเขาอาจจะเอาใจจูงมือคนเล่นไปนิดนึงอ่ะเพราะว่าแบบไปตอนแบบเพิ่งเริ่มเจอบอสก็ได้มั้งไม่น่าแบบตอนกำลังสู้บอสเลย Come again. Oh, อย่างเงี้ยมันทำให้เกมรู้สึก I'm not much ง่ายไปหน่อย bothered either way. ชาเลนจ์นิดนึงก็ดีนะฮะตอนนี้ท้องฟ้าเป็นสีม่วงแล้วดีหรือไม่ดีวะเนี่ย Did you see that? Tell me you saw that. ตอนนี้ไม่มีเควสอะไรแล้วใช่ไหมดีจัง There's talk of these skies driving. เดี๋ยวคุยกับออโต้นะเดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าอันบอร์ดไปแล้วผมยังไม่ได้เช็คเลยเด็กเตอร์ผู้ยิ่งใหญ่ฮะมีใหม่มา2 อันมีนี่แรงเอสยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนมีไอ้นี่อยู่เดลเมกแล้วอยู่โรซาเรียและนี่อยู่ที่ไหนเอสไม่รู้เหมือนกันโอเคเดี๋ยวผมค่อยไปทำทีหลังแต่นี่ขอเรื่องก่อนว่าไงออโต้น้องผมเป็นไงบ้าง Otto, how fares the realm? อ๋อถามเรื่องบ้านเมืองหรอกเหรอดินแดน Oh, she's just fine. As long as you look past the fat storms out mother crystals and her skies are a roiling cesspit. And Gav? He's with your uncle in the Free Cities, helping Mid with her project. Sent an owl their way the moment the winds turned foul. Still waiting on a reply, though. Do you have any good news? มีแต่ข่าวร้ายบ้านเมืองกำลังแย่ระส่ำระสาย Good. All right, fine. What do you suggest we do? Oh, no, I'm just a messenger. I'll leave the scheming to those more suited to the task. Could be that Lady Vivian and Old Tomes have their own thoughts on the current state of things. Could be that they don't. It certainly can't hurt to ask. I suppose not. ไปถามวิเวียนกับไอ้นั่นใช่ไหมลุงโทมถามวิเวียนก่อนแล้วกันว่าไงวิเวียน How is it that every one of your little excursions presages some inexplicable catastrophe? Not that you are to blame for the Dominion's fate.
No one could have predicted the actions of the Crown Prince. I'm sorry I couldn't save your home. My countrymen are stronger than you think. อ๋อวิเวียนนี่มา A จาก few Empire เหรอ toppled clock towers won't break their spirits. They'll be back on their feet in no time. I hope so. Look at us. Bluer than a pair of bog crabs. Tempting though it may be, sulking will not help us find a solution to this mess. You believe there's one to be found? I don't know. But I am certain we're more likely to find it if we first examine the facts. อ๋อเดี๋ยวเวลาอธิบาย Beneath these darkened skies, fear and confusion reign over Valisthea. Oh, the lands around the fallen mother crystals had already begun to wilt for want of ether. But not like this. Crystals that filled wells and fueled furnaces, now nothing but pretty shards of rock. And those that hang from the people's necks cast nary a glimmer of light to keep the dark at bay. It is only a matter of time before the common folk convince themselves that the end of days is upon us. Yet I fear a swift end is more than we can hope for. While most of the world thirsts for ether, the remainder drowns in it, spawning Akashic in droves. And amidst the hordes of mindless beasts, with magics as like to fail as function, even the strongest nation would falter. Rosaria and the Iron Kingdom teeter on the brink of collapse, while the tragedy in Twinside has all but paralyzed the Holy Empire. Dalmekia fares little better. Rumor has it the ministers fled the capital after the fall of Drake's Fang, leaving their beloved republic to crumble. Waloed, meanwhile, moves in earnest. The Einherjar has been sighted off storm. The world, in short, is in chaos. It would seem our civilization was nothing but a castle of sand, to be washed away at the whim of the waves. บ้านเมืองกำลังย่ำแย่โลกกำลังล่มสลาย A castle of sand. Not my best flourish, but it seemed fitting. เหมือนปราสาททราย The reports I've received are considerably more blunt in their appraisal. Without the protection of their nations, it will fall to the people to defend themselves against those who would take what is theirs. Which is only ever going to end one way. Defending a farmhouse against a band of chocobo thieves is one thing, but pitchforks and palisades will do little to stall an army's advance. Should the King of Waloed deign to invade, there would be none to stop him. None but us. ก็ตอนนี้ใช่ไหมบ้านโลกที่ตอนนี้กำลังวุ่นวายหนักมากเพราะว่าคริสตัลถูกทำลายมาเทลคริสตัลถูกทำลายพวกคริสตัลเล็กๆที่นั่นไปก็ใช้การไม่ได้แถมรู้สึกว่านั่นน่ะอีเตอร์ฟลัดใช่ป่ะที่อีเตอร์ท่วมที่ทำให้แบบสิ่งมีชีวิตกลายเป็นอาคาชิกคลั่งอีเตอร์ก็เต็มดินแดนไปหมดประเทศต่างก็กำลังล่มสลายในฝั่งนี้นี่ก็น่าจะเตรียมลุกรานอยู่เหมือนกันเหลือคริสตัลอยู่จริงๆนะแบบคนชาวบ้านธรรมดานี่แบบไม่รู้เรื่องพวกนี้แบบอยู่ๆที่เขารู้ก็คือแค่ว่าอยู่แบบคริสตัลที่นี่ก็ถูกทำลายตุ่มหายไปคริสตัลที่จะเป็นต่อชีวิตประจำวันใช่ไหมเพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ก็เริ่มจะขาดแคลนลงเรื่อยๆนึกสภาพว่าเป็นโลกเราใช่ไหมแล้วอยู่ๆวันหนึ่งก็แบบเอาน้ำมันแม่งหมดโอ้ Trouble with your gear, or so will it be? น้ำมันหมดอยู่น้ำมันเถือดแห้งหายจากโลกแบบไม่ใช่แบบค่อยๆหายอยู่วันนึงแบบที่เคยขุดเจาะได้ตรงนี้หายตรงนี้หายโลกมันต้องวุ่นวายหนักมากแน่เลยนี่ไงไบรท์เบิร์นทำให้นึกถึงหนังเรื่องหนึ่งหรือเปล่าที่มันเป็นเกี่ยวกับมันเป็นหนังเฮอร์เรอร์หน่อยๆที่เกี่ยวกับ
มันคือซูเปอร์แมนแหละเด็กซูเปอร์แมนแต่แบบ Right. เป็นแบบไอ้นั่นฆาตกรฆ่าผู้คนใช่ป่ะที่เป็นเด็กสวมหน้ากากมีผ้าคลุมแดงๆก็เป็นหนังไอ้นั่นนี่นะหนังฮอร์เรอร์ที่ประหลาดดีนะผมน่าสนใจอยู่ทีเดียวเพราะว่าใช่ป่ะส่วนตัวผมก็ค่อนข้างชอบนั่นฮะซูเปอร์ฮีโร่โดยเฉพาะฝั่ง DC Anything else? ในความเห็นของผมนี่ซูเปอร์แมนนี่เป็นหนึ่งในนั่นฮีโร่ที่แบบเยี่ยมยอดที่สุดเลย So, what'll it be? มีทุกอย่างที่ฮีโร่ควรจะมีนะพลังพิเศษแล้วก็จิตใจที่ดีในความคิดของผมนะบอกว่าซูเปอร์แมนนี่เป็นซูเปอร์แมนได้เนี่ยเพราะว่าเขามีจิตใจที่ดีนะเขาแบบมีพลังมากมายก็จริงใช่ไหมแต่เพราะว่าผมเชื่อว่าเขาได้รับการเลี้ยงดูที่ดีจากพ่อแม่ของเขามาตากับชื่ออะไรวะจอห์นนะน่าจะจอห์นจำชื่อพ่อซูเปอร์แมนไม่ได้วะพ่อบรูซเวนนี่โทมัสใช่ไหมโทมัสเวนมาตาเหมือนกันนั่นแหละซูเปอร์แมนใช่ไหมถูกเลี้ยงดูมาในครอบครัวที่อบอุ่นพ่อแม่ที่ดีในชนบทในแคนซัสสมอลวิลล์ And อยากเห็นเกมที่เกี่ยวกับซูเปอร์แมนเหมือนกันนะแต่แบบมันคงยากอะใช่ป่ะไม่ใช่มันก็ควรจะไม่ยากหรอกเพราะว่าซูเปอร์แมนนี่เขาก็พลังเยอะก็จริงแต่เขาก็สู้กับศัตรูที่แบบว่าพลังเหนือเขาเยอะแยะมากมายนะบ่อยไปแต่ว่ารู้สึกคนสมัยนี้คงไม่ค่อยชอบแบบซูเปอร์ฮีโร่แบบเพียวๆแบบซูเปอร์แมนเท่าไหร่นะเดี๋ยวนี้ก็ชอบแบบ Will there be thunder? ชอบแนวแอนตี้ฮีโร่กันซะมากกว่าใช่ไหมประมาณแบบดาร์กอะไรเงี้ยแต่ผมเบื่อมากเลยแบบอีวิลซูเปอร์แมนเนี่ยเบื่ออยากเห็นโฮปฟูลซูเปอร์แมนบ้าง You're here about the skies. Is there anything you don't know, Lawsman? อะไรนะผมพูดถึงซูเปอร์แมนวะ It doesn't take a court astrologer to augur the obvious. As for what has disturbed the heavens, that, I believe, is a question the Fallen might be better placed to answer than I. And on the sixth day did the gods tear the sun from the firmament, visiting darkness upon their prideful sons and daughters. But I dare say you remember your childhood lessons on the sins of Zemeckis only too well. You think they're connected? That Ultima was one of the gods responsible? Well, he has certainly exhibited powers that we mortals would associate with the divine. There is nothing divine about him. But he wouldn't be the first god of whom that could be said, now would he? Yet for all the fairy tales that tell of the sins, there is almost nothing in the way of actual historical accounts. Had I the journal of Moss the Chronicler, I may have been able to tell you more, but alas, I fear all remaining copies have been lost to time. You will forgive me, I hope? Certainly not. Because there is nothing to forgive. Even without this journal, you provided us ample wisdom. And we will always be grateful for it. Perhaps Otto will be more inclined to share his thoughts when he hears what the others had to say.เมื่อกี้ลุงโทมด้วยเขาเชื่อว่านั่นไอ้ติม่านี้น่าจะมีเกี่ยวข้องกับที่อย่างกับก๊อดอ้าวจิ๋วอยู่นี่เหรอว่าไงภารกิจต่อไปทำอะไรกันดี We have a problem. problem แน่นอน That would be a first. It would. Actually, there are three. We had as many owls arrive while you were at the shelves. Martha's got a Akashic at her gates, and talk of monsters roaming the hills outside of Northreach has put the wind up Isabel and her lot. And don't forget Dalamil. Lubor says the village was raided by bandits. When it rains... It fucking pours. The curse breakers are spread thin, taking stock of the damage in the Dominion. And even if I could get word to all of them, I doubt they'd get here in time to make any real difference. Which means
There's only 2 people who can. Jill and I. Let them know we're on our way. แน่นอนตลอดอ่ะเนี่ยไอเดซอรี่ Oh, I wasn't expecting you back so. ไอเขียวๆนี่ใช่ไหมดาวเขียวๆเหลืองๆที่เก็บมันรู้สึกว่ามันเอามาแลกของได้นะครับเวลาทำเควสย่อยตอนนี้ผมมี840ผมอยากได้เนี่ย850ผมยังไม่รู้เลยมันคืออะไรกำลังรอเก็บไปครบอยู่ Come again. I may have more for ya. โอเคต้องไปที่มาตาเรสมาตาอีกแล้ว I'm ready when you are, Clive. แน่นอนทั้งเราไปตอนนี้แหละโกโก้เฮ้ยก่อนนั้นขอเซฟก่อนดีกว่าอะไรอะกี่จุดวะ3 จุดเลยเหรอโอ้ไปที่ไหนดีเนี่ยเอาอย่างแรกเซฟก่อนแล้วกันตอนนี้เลเวล37แล้วอ๋อใช่แล้วก็เอคอนอันใหม่บาฮามัสเหลือ2 อันใช่ป่ะแสดงว่าเหลือโอดินอันหนึงกับชิวาอีกอันหนึงไม่ชิวาเป็นปัจจุดท้ายแน่เลยนี่ไงของโอดินWing of Light แล้วก็มีอะไรบ้าง Impulse ยิงเลเซอร์ Summon Multiple Sphere of Light อันนี้ก็ไฟบรีดโอเท่ว่ะยิงไฟอันนี้กดล็อกอะไรได้ Satellite อ๋อช่วยยิง Summon Multiple Lights Aspect Familiar อ๋อเวลาเรายิงเมจิกมันก็จะยิงเมจิกกับเราด้วยเก๋ว่ะโอ้ยแรงมากเลยคิกกาแฟเดี๋ยวเก็บไว้หน่อยแล้วปลดเล่านี่ก่อนคิกกาแฟมีอะไรแรงเท่านี้ไหมเนี่ยไม่มีอะไร4 ดาวมี5 ดาวเลยนะเนี่ยเห็นอะไรที่5 ดาวโอเคงั้นเอามาใส่เลยแล้วกันต้องใส่แทนอะไรดีเอามาใส่แทนอะไรดีเนาะแทนนี่แล้วกันเนาะดีไหมแต่ผมชอบไอ้นี่เฟรมรีเบิร์ดด้วยสิลองเปลี่ยนบ้างนานๆทีบาฮามุดโอเคไปทำเควสกันดีกว่าเราตอนนี้เราต้องการนะบ้านเมืองกำลังวุ่นวายมีเควสหลัก3ที่เราไม่ช่วยที่จะช่วยใครก่อนดีไปช่วยมาต้าก่อนแล้วกันเซฟมาต้าโอ้ย่ำแย่ฮะรู้สึกในอากาศมีนี่แหละสีฟ้าๆเป็นอีเตอร์กำลังแบบท่วมพื้นที่โลกนี้ที่เราทำได้มันดีจริงๆเหรอถามจริงมันโลกแย่ลงหรือเปล่า It's good to see you. And you, Clive. Jill? Otto said you'd been attacked by a Kashik. What exactly happened here? Those skies are what happened. Not long after they fell dark, we had our first visit. There were hundreds of them. Tried to storm the hill. Only a handful made it up here, but that was more than enough. The rest are still down there now. And while we have a few willing fighters holding them back, they're sorely outnumbered. What do you think, Clive? ไปจัดการสิสู้ I thought you'd never offer. Now, where I need you is the Fallen Gate. That's where the fighting is fiercest. Let the men know you've come to help. Something tells me they'll be pleased to see you. We're on our way. ไปพาริทายและสู้กันเถิดอยากลองของใหม่พอดี There are as many as Martha says. More. ปกติไอ้บีคอนนี่มันเป็นอย่างนี้เหรอสูง You don't think they've abandoned us, do you? เนี่ยใช้ยังไงเขาลองมาสิแล้วเอาออกไงวะ
Let's go. Run like the wind. โอ้นี่ไอ้นั่นด้วยมีไอ้นี่มากันคนบุกรุกตอนนี้คือมอนสเตอร์อารวาสใช่ไหมกำลังคลั่งไอ้นั่นกันอยู่อีเตอร์ Clive, wounded. โว้ We deal with the Akashic first. ใช่ไงวะใช่ไงวะอ๋อชาร์จเหรอชาร์จไม่โอ้ต้องโอ้มันเป็นชาร์จลองดูสิเหมือนชาร์จนานเหมือนกันเนี่ยโอ้เร็วเร็วเร็วขอเต็มก่อนสิขอเต็มก่อนสิขอเต็มก่อนสิโหพอชาร์จเสร็จมันก็ใช้ได้แต่ชาร์จโคตรนานเลยสงสัยต้องอัปเกรดหน่อยเดี๋ยวเอานี่ก่อนใส่ของบาฮามุดก่อนอยากลองไฟเบรดอ๋ออยู่สู้อยู่เปลี่ยนไม่ได้แค่นี้เหรอเงินโคตรเยอะเลยมี130,000ไม่รู้จะไปทำอะไรเนี่ย These men don't have the look of hired swords. น่าจะเป็นชาวบ้านมาสู้ป้องบ้านตัวเองมั้ง If you've come to rob this place, You are mistaken, my Lord Rosfield. We're here by Madame Martha's leave. how do you know my name? นั่นดิรู้ชื่อได้ไงวะ Forgive me, my lord. There wasn't time for introductions. อ๋อก็ได้เอาเฟรม We're with the Guardians of the Flame. Wade's men. But how did you come to be here? Where is your commander? Sir Wade left earlier with a scouting party to find out where the Akashic were coming from. Did he? Take your wounded back to the inn. Martha will see you're looked after. We'll join you anon. And to think you took them for thieves. A fine reward for holding off the horde, that is. When did Wade and his men arrive? Not long after Rosalith fell. The Guardians asked me to shelter some of them that had lost their homes. They were making ready to leave just as the skies turned, and we agreed it was best we stuck together. Martha! Trouble! The scouting party's almost at the lift, but they got a pack of Akashic snapping at their heels! And they got wounded with them! They're not gonna make it! Damn it all. We'll worry about them, Martha. You look after everyone here. If any can still fight, send them to the lift. I will. You two be safe now. อย่าเปลี่ยนนี้กันนี่ไฟเบรสโคตรช้าเลยเนี่ยแต่มันใช้ดีดูท่าทางนั้นใช้ดีอยู่นี่ของใหม่ละเนี่ยดูสิอัพต้องใช้เท่าไหร่มาดูกันสิถ้าincrease maximum mega flare level to 4อ๋อเพิ่ม level เหรอ
อ๋อ dot attack ได้ด้วย casting broker can be monitor ก็สามารถ dash หลบได้ด้วย R1 โอเคเดี๋ยวลองใช้อีกสักรอบ2 รอบ My brothers. Mad dogs. Below. นั่น Squire, เซอร์เวส I เนี่ย need you to get those who can still walk up the lift to Martha's. But what about... I didn't ask, Oscar. Sir. So Wade, Lord Rossfield. If you aren't a sight for sore eyes. Martha seemed to think you might need some help. And by the looks of it, We thought we could sneak by them. But we didn't know there would be so many. How could we have? Behind you! ไปเต่านี่ Damn it! We need to get the injured to safety. Do you think we can hold them off? we can certainly try. Are you with us, Sir Wade? Always. Then let's do our duty. โอเคจัดการไอ้ปูนี่ก่อนแล้วกัน ลองนี่หน่อยสิลองชาร์จเต็มๆจะได้เท่าไหร่กันเชียวมีแค่นี้ใช่ไหมโอเคมันแสกยังไงวะไม่เข้าใจอ๋อมันมีเพื่อนโอ้ยเดี๋ยวเป็นแผลอันนี้มันไม่ค่อยนั่งเท่าไหร่เนาะมันไม่ค่อยลดไอ้สแลกเกอร์เท่าไอ้สปิริตเท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วเกมมันเรียกว่าเกรดอะไรวะโฟกัสเหรอหรือสปิริต
โอ้ไฮโพชั่นไอของไอเมกาแฟร์มันก็ใช้ดีอยู่หรอกแต่แบบมันลบไอนั่นนานไปแต่ก็เหมาะดีเวลาแบบสู้บอสได้ต้องดูเชิงมั้ง Is anyone hurt? I don't think so. And yet again, you've pulled me from the flames. It's just a pity I keep walking into them. You've never been one to shy away from danger, Sir Wade. Like any shield worthy of the name. I see you're all in one piece. Martha! Is something wrong? The lookout saw smoke coming from down Eastpool way. Too thick to be a hearth. A second horde. Feel like finishing the job. Always. Jill and I will make for Eastpool. You'll need to move the injured without us. Don't you worry about them. The moment my men are safe, I'll follow. Good luck. ไปมีแค่2 คนนั้นที่ทำได้ใช่ไหมแน่นอนรอดอ่ะโอเค Mad dogs. วันนี้วันที่23นี่ว่า How do? ผมกำลังคิดอยู่ครับเพราะว่าไอ้นั่นไอ้ไม่ใช่ S เขาเป็นไอ้ Armor Core ใช่ป่ะ6มันนั่นนี่ว่าพรุ่งนี้เล่นได้แล้วตอนเท่าไหร่ว่า3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะครับไปเวลาของนิวซีแลนด์ผมกำลังคิดอยู่พรุ่งนี้ผมจะเปลี่ยนไปเล่น Armor Core หน่อยไหมสักพาร์ท2 พาร์ทโอ้อยากเล่นนะฮะชอบหุ่นยนต์เหลือเกินโคตรเท่เดี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยก็ดีเนาะใช่ป่ะเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยเนาะไม่เร็วเหมือนกัน There you จะ go. ได้มีอะไรใหม่ๆบ้าง Thanks very much. แต่นั่นแหละแล้วนะดูดิแต่ว่าแอดดิวซองไม่เอาเก็บ Very well. แต่ผมไม่อยากสับไปสับมาไม่อยากจะโฟกัสเกมนี้มันเสร็จไปก่อนทีเดียวกลัวไม่จบกลัวค้างคานะครับนานทีอยากเล่นเกมอะไรมันจบบ้างหมายถึงว่าเล่นอะไรวะเล่นไลฟ์อะไรอย่างงี้เล่นไลฟ์ทำคลิปอะไรอย่างงี้ Just patch me up as quick. ไปเดี๋ยวไฟมา They're headed for the rest. We have to slow them down. Martha and the others won't be ready. โอ้เผาแม่งให้หมดโอ้เชเขาบอกก็ด้วยเหรอไม่น่าเลยตีจะตีไหมนั่นแหละตรงไหนอ้าว
ดูภาพตัดซะตกใจ Something's coming. โอ้เยอะเว้ย Apologies, my lord. Did I miss anything? Only the first round, so wait. Shall we? Thanks, boy. Thank you. Oh, ไม่โดนเลยไม่ค่อยเหมาะต้องอันไหนอันนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยที่มันคับแคบอ๋อลบอีกไอเวน2,300แล้วน่าจะไอ้นั่นน่ะปลดล็อกสกิลนั่นได้พิกาแฟร์โคตรเท่ Do you see any more? ไม่ No. I think that was the last of them. But it won't be long before the next lot arrive. Then we make for Martha's while we can. What did you find out there? The same as Sir Wade. Scores of Akashic. Well, wherever they came from, they're gone now. Our lookouts say the lowlands are clear. Hopefully we'll have enough time to lick our wounds. How many of your men were injured? A damn sight less than if you hadn't turned up. Thank you. It was a hard-fought victory. But as long as the skies remain dark, I fear the Akashic's numbers are only going to rise. It's not a matter of if the Horde will be back, but when. And whether that's sooner or later, we'll need to be ready. The inn here affords a good view of the land, and is easily defendable. I'd like to make this one of our outposts. What do you say, Martha? You'd have more men to guard the rest. Well, when you put it like that, of course they can stay. Quest complete แล้วก็ลองไปช่วยที่อื่นอีกใช่ไหมเนี่ยนี่แหละนั่นบ้านเมืองลุกเป็นไฟ My lord, there's someone I'd like you to meet. ใครอะ Oscar, over here.
ออสการ์นี่ลูกไอ้นั่นแน่เลยไอ้ใครวะไอ้ลอร์ดคอมมานเดอร์ It is an honor to make your acquaintance, Lord Rossfield. I am Oscar. Oscar of House Murdoch. จริงด้วย Murdoch. I wasn't aware the Lord Commander had children. Oh, he didn't. But his brother, my father, did. I am Sir Rodney's nephew. หลานหรอกเหรอ Well, go on then. It's not for me to ask him. Yes, so wait. เป็นไร If it please you, my Lord Marquis, might you take me as your squire? อย่าเป็นสควายของเรา Shield from the finest. I'm sorry to disappoint you, Oscar, but I am a shield no longer. Nor was I ever the finest. And spending time in the company of an outlaw hardly seems a fitting education for one aspiring to take his oaths. My Aunt Hannah once told me that a man is not defined by his title, but what he does in its name. You have accomplished much since taking on the mantle of Cid, winning no little honor in so doing. And I would sooner serve under an honorable outlaw than an unworthy shield. Not that Sir Wade and the other guardians are. I mean to say that, they're... It's all right. We know what you mean. There is only so much the boy can learn from me, my lord. But a squire... Would that really be so bad? You were a squire once. And I'm certain Sir Rodney would approve. Know that I'll show you as much leniency as your uncle showed me. I would not have it any other way. ว้าวได้ผู้ติดตามรู้สึกลุงหาเพิ่มมาเฉยเดี๋ยวดูก่อนความจริงนี่ผมก็อยากอัพนี่เหมือนกันนะแต่ดูท่าแล้วใช้นี่จะคงกว่าเวลาแบบดาเมจเนี่ยโอ้โหปริ้นดูดิ5 ดาวเลยอะปริ้นมากแน่โอเคเราไปที่อื่นต่อจะไปที่ไหนดีไปนอร์ทเรียลกันไปช่วยเดอะเดมเรียงตามลำดับนะบางทีเกมอาจจะใกล้ไคลแม็กซ์แล้วมั้งเพราะแบบเริ่มให้เรากลับไปที่เราเคยไป 4 left for more on the captain's orders. Only 2 came back. God help us. I can't do it. I can't fight those things. But you can. You must. For me. For us. The Dave อยู่ไหนอะ My lord, my lady. We received the dame's message. There have been sightings of strange creatures, I understand. With the blue eyes. Yes. Like a Kashik, but different. They've taken so many. I've lost count. Akashic, but different. Ultimus thralls. And what of your mistress? Is she here? Oh, no. She went to the garrison to ask what they were อ๋อ planning on ไอ doing อาคา about ชิก all นี่ this. มันนั่นสิมันทางท้องฟ้าทั้งไออาคาชิกนี่มันไม่ใช่ผลจากคริสตัลใช่ไหมแต่เพราะอัลติมารู้สึกทั้งพลังที่ไอคล้ายมีใช่ป่ะใช้ไอคอนพลังเศษเซลล์ไอคอนอื่นๆได้อะไรอย่างงี้ We could leave. อัลติมาบอกว่าเป็นเวสโซเป็นพาหนะ เป็นภาชนะสักอย่างเพื่อจะทำการอะไรสักอย่างแต่ก็ยังไม่เคลียร์นะว่าคืออะไรใช่ไหม Madame, please! Half the garrison's been slaughtered by those things. We lost the captain this very morning. We've tried requesting reinforcements, but there's been no word from the capital or the Dominion in days.
What more would you have us do? I would have you do your duty. Those at the Vale look to me for protection. And protect them I shall. Because they are my charges, and that is my duty. In case you have forgotten, the people of this town are your charges. But more than that, they are your people. Your sisters, your brothers, your lovers. So you have a choice. Lay down your sword and watch as they are slaughtered, or take it up and do what is right. She speaks the truth, you know. This here, it's all we have. It's all that's left. What we have left is our lives. Do you really want us to lose them as well? Not if we don't have to. Look, there's a cask under the captain's bunk. Let's talk about this over a drink, eh? I'm listening. I'll have a word with her. Ah, Clive. I didn't expect help to arrive so quickly. And sought to take matters into my own hands. สองคนนี่แหละ It was a เฮล noble effort, but I thought you might still need some support. สองคน I'd like you to consider my needs. What we need to consider is where the creatures came from. The way the survivors speak of them, one would think they appeared out of thin air. And perhaps they did. It's hard to know what to believe these days. We'll talk to the survivors. อ๋อ Survivor เป็นไงบ้าง You're a pikeman, yes? What happened? I've got family in Moor. I heard the flood was spreading, so I went to see if they were all right. And a pack of them glowing things found me in the meadow. I ran for my life. I never did get to the village. Leave that to us. My family. It's all right. Did you see the creatures that attacked you? Creatures? Yeah, They came out of nowhere. They went for Joseph first, then me, and then they were just gone. Do you remember where you were? On the road from Oriflamme. We just passed Moor when... Where's my Joseph? It's all right. Just rest now. At least we have an idea of where the thralls might be now. ไป We should head for more. หมอใช่ไหมบ้านที่ตรงนู้น I assume you have a plan? โดดข้ามไม่ได้อีก It was all they could do to escape. Faster! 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 ไป นี่อีเตอร์เต็มเลย Clive, ไหน look. อ๋อ I see them. With me! Should I prime? ไม่ต้องไพรโมแค่นี้เองไม่ต้องแปลงร่างจิวไม่จำเป็นเดี๋ยวเธอป่วยอีกแย่โอ้ย
โอ้ย Well done. That's better. เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนโอเคมาเมื่อกี้อะไรนักหนาอะไรนักหนาฮะโอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยล่วงเยี่ยมไอ้แต่ตันได้ดีเนี่ยมันนั่นแฮร์รี่ชอบเดี๋ยวผมหมดเรื่องหมดแล้วใช่ไหมต่อไปก็ที่ไหนเดลเมก There are more. There are always more. But I'd say we've done what we can for the time being. Then we should let Isabel know. You have the town's thanks. Don't thank us yet. There will be more. Many more. And you'll need to be ready for them. Oh, we shall. Isn't that right, Captain? Yes, milady. The garrison will be ready. ไปเก็บตันแล้วเหรอ Philippe here has convinced most of the men to remain at their posts. For now, at least. Hearing that the Dane would look kindly on any man who committed himself to the task certainly didn't hurt. It's not the most selfless of motives, I'll admit. But whatever it takes, eh? Now me, I never needed convincing. I became a soldier to protect the people I love. And the people I love include the ones standing before me. Oh. Handsome and chivalrous. Now, if you don't mind, I have sentries to post. Milady. Milady? Lest you wonder, I'm not foolish enough to believe that this has solved all of my problems. But it has solved one, and that's one fewer than I had this morning. Thank you again, Clive. Okay, quest complete อีกแล้ว2,009โอเคใช้นั่นแหละอีกกิกาแฟร์หรือเปล่าจำชื่อไม่ได้ละ
ด่วนๆเลยเอาเลยต้องการอันนั้นดูทางจะแรงมากแรงมากๆพิกแฟร์นี่ซื้อเอาเลยอัปเกรด3,200โอ้โหนับเกรดหนักกว่าเดิมอีกไม่เป็นไรไปใส่ก่อนเอาไปใส่แทนในไฟนี่แล้วกันไฟนี่กระจอกไปเลยนี่พิกแฟร์นั่นเดี๋ยวอัปเกรดไอ้นี่ดีไหมมันจะเร็วขึ้นไหมอัปเกรดอ๋อมันไม่มีอัปเกรดเนี่ยมันเป็นมาสเตอร์เลยอันนี้ก็ดีนะนั่นแต่ว่าดาเมจมันน้อยไปหน่อยอย่างนี้สิโอ้โหอยากลองใช้แล้วอะโอเคไปที่ต่อไปที่เดลเมกไปช่วยชื่ออะไรนะที่เป็นSid, your new companion appears much more formidable than your uncle. อ๋อเพิ่งเคยเจอเนี่ยจิว Should I be worried? You haven't been introduced. Jill, Clive has told me much about you. All lies, I'm sure. Your Stolas said that Dalamil has a bandit problem. Indeed. Although you're a little late. They left with our food and guild days ago. Any idea where they went? The desert's a big place. Your guess is as good as mine. But the fact is, I have more immediate concerns. What did you say to me? What did you say? Ah, as if by magic. Let's just say we've yet to reach a consensus about how to solve Dalamil's little problem. And at this rate, it won't be the actions of the bandits which prove to be our undoing. It will be our own. I've tried reasoning with the dissenting parties, but even the Desert Hare has limits. Perhaps we could talk to them. What makes you think they'll listen to us? What makes you think they won't? She makes a fair point, Sid. And you won't have wasted much of your precious time if you fail. They're just across the courtyard. Suppose we just follow the shouting. เดี๋ยวผมสับไอ้นี่ดีกว่าสับไอ้2 อันนี้หน่อยใช่อ๋อมันสับได้ด้วยดีจังว่าเวลานั่นใช่ป่ะเวลาเขาส่วนใหญ่นี้มันทำดาเมจดีหรือเปล่าวะเดี๋ยวมาคิดก่อนอ๋อใช่แหละอย่างงี้นี่น่าจะเหมาะกว่าพอทำดาเมจได้แล้วก็สลับมาใช้นี่เพื่อลดไอ้นั่นหลอดเหลือง You wouldn't talk like that if it had been your men whose throats were slit. Blood for blood, it's the only way. We hire mercenaries and have them mount the bandits' heads on our walls as a lesson to the rest. And what happens when those mercenaries are slaughtered like your men? Are you going to hire more? We're better off using that coin to buy food and supplies. If we hire mercenaries, the only thing we're buying is the bandit's ire. And you cannot fill empty bellies with that. Do you hear me? But what happens when they come back? Maybe it'll be your throat that's slit. That's enough. Both of you. Any more of this and I'll throw you out myself. Come back when you're ready to talk like adults. Victor. What's he doing here? วิกเตอร์นี่ใครว่าจำไม่ได้แล้วเนี่ยจำเป็นต้องจำได้ไหมวิกเตอร์จากไหนเป็นออฟซิศเลเตอร์คลายคีปเอ็ด Sid and Lady Jill. What brings you here? I was about to ask you the same thing.
Costness is in chaos, and the markets have all but ceased to operate. The Briar's Kiss here in Dalamil is the only place I can reliably obtain supplies. I was here to do just that when Master Lubor told me of his troubles. He thought I might be able to talk some sense into these fools. But if you're here, I suppose his patience must be waning. Who are those people? Those were the thorns in Lubor's side. And the reason this place might be headed the same way as Costness. It's these accursed skies. The darkness is enough to drive a man to madness. Or an entire city, for that matter. We're still working on the skies. But in the meantime, perhaps we can find a solution to Dalamil's problems. I hope so. For all our sakes. So, you see my predicament? What I saw was a room full of people who were angry and afraid. And with good reason by the sound of it. But if left to smolder, that anger and fear could set the entire town alight. My thoughts exactly. What to do? Both sides wish to protect their homes and livelihoods, if only they could agree on how. But as long as they are divided, we are vulnerable. And if there's one thing bandits like, it's an easy target. ก็ฝ่ายหนึ่งมาอยากจ้างทหารไปช่วยสู้แบนดิตใช่ป่ะอีกฝ่ายหนึ่งอยากซื้ออาหารแล้วเราก็ไปสู้แบนดิตให้ดิ Well, if it were my namesake, he'd let them choose for themselves and be on hand to pick up the pieces when it all went wrong. That sounds like a recipe for disaster. A recipe for disaster is precisely what it is. But perhaps that realization would be enough to make them question the ingredients. While it's plain neither Conrad nor Natalie will countenance the other's proposal, it may still be possible to make them doubt their own. Before presenting them with a third option. And that would be? To pool our resources and save the city ourselves. Why fight each other? When all that fear and anger can be directed at the bandits. It appears we have a plan of action. Victor, pay Conrad a visit. See if you can't convince him of his folly. I'll speak with Natalie. As you wish. Your faces are not well known in this town. That may prove useful. Don't worry, Victor and I will do most of the talking. You need only play along. Play along? Play along ไงอะ What he means to say is yes. ไป play along เข้ากัน Picture it, Conrad. You're all... Here she is. The Lady of the Spear herself. Yes, Conrad. May I introduce you to Jane? Jane ล่ะ Commander of the Red Wings. The oldest mercenary guild in the Free Cities. A pleasure, my lady. The pleasure is all mine. As I told you, I summoned the commander here from Canberra to inquire about a contract. Victor says you told him no. That there aren't any men left to hire. Is that true? True as the crystals cracked. Lady ชอบ Nobles came and ชอบ claimed ชื่อ every นะ last one Lady was Jane sought. มีคำถาม Not just เกี่ยว from กับ us คำถาม Red Wings. มี You know คำ of the ถามด้วย seven high houses. Lady Jane There must be 2 score swords assigned each one. Granted, we have a few boys left. If it's boys you're looking for. Well, Conrad, are you saying that Dalamil's finest cannot defend this เก๊ก town เสียงเลยนะ better than a gaggle of unblooded striplings? That a band of beardless youths could better avenge the deaths of your brave men than you yourselves? Absolutely not. We'll show those bastards who they're dealing with.
can't believe that actually worked. Conrad's not what you call the brightest candle in the crypt. And there's a reason why I had you do the talking and not Sid. Well played, my lady. ไปเพลย์ลองนู้นต่อ My shop. If I had my pickaxe, I would. I mean, it may still be possible to buy something, and we may yet be allowed to keep it. Yes, but... Ah, here he is now. Natalie, allow me to introduce Lord Underhill of Randalar's prestigious League of Merchants. Lord Underhill. At your service. Underhill? I was just telling the good lady of our conversation, my lord, and how you were lamenting the state of the capital's stores. Lubor says that not only are the granaries almost empty, but that war and the blight mean this season's harvest won't be enough to fill them for winter. Indeed, certainly that is the case. The nobles in the capital are buying up the city's stocks of barley and wine, driving the prices higher than most commoners can afford. It is only a matter of time before the peasants revolt. It is worse than I thought. If what Lord Underhill says is true, I fear we have little hope of supplementing our stores, meager though they regrettably are. And while I applaud your endeavors to dissuade our more bellicose citizens from seeking vengeance, I sense Conrad is not wrong in his assessment of the bandits' likely return. Which means that now, more than ever, we will need to secure what little we still have. Food, weapons, herbs, everything. If our humble town is to endure not only this hardship, but those that are certain to follow, we must stand united. All right. If it will help to protect my home, I'll do it. But you needn't have gone through this charade. Thank you, Clive. Your performance was nothing if not workmanlike. She saw right through it. I didn't say it was good, merely that it produced the desired effect. Now, my scouts should be returning shortly. Meet me back at the Briar's Kiss, and we shall see what we face. I'm not convinced our roles in this ruse were entirely necessary. I don't know. Conrad seemed quite taken with you. Mummy, I'm scared. Oh, I'm ruined. Good news, Sid. Both Conrad and Natalie have somewhat gracefully accepted their new roles. With time, they may even learn to. Time no longer appears to be the luxury it was before lunch. I take it your scouts found the bandits. Technically, it would be the bandits who found my scouts. It appears they march for Dalamil as we speak. All of them. You're not serious. They don't just want food, they want the whole damn town. I have a favor to ask. ในเวลาสู้บัณฑิตและกำลังเซ็งเลย One from the south and one from the desert, in a move doubtless intended to stretch our already gossamer-thin defenses. Very well. Jill and I will meet those from the desert. But what of the rest? The rest, my friend, the city shall fight. Together. The stakes, I concede, are high. But if this does not unite Dalamil, nothing will. That is a lot of faith to put into those who had their hands around each other's throats but a moment ago. Then it will be for us to see that their hands are kept occupied. And I do mean us. I thought you might say that. We'll hold them off for as long as we can. And we will do the same.
งี้นะโอเคดีไม่ไกล The women folk have come to welcome us. I'll take that one. He's all yours. มาเร็วเร็วเร็วช้ามากเลยโอ้ลืมไปเลยเมนนี้ว้าวหน้าสั่นกันไปสิไปไหน They mean to overwhelm us. เดี๋ยวนะมันกระโดดจากไอตัวสตรูยเหรอรู้อ๋อตัวมันลอยแล้วกระโดดไปทำแอร์ฮูดอะโอ้โหเล่นมาตั้งนานไม่ได้สังเกตบ้าบอยสุดเอาเป็นตัวนั้นอีกโอ้เปลี่ยนโอ้โหมันหลายอย่างหลบอันนี้ไปกินเอาไว้เมื่อกี้มันบล็อกได้ไปมันไม่นั่นให้ว่ะโอ้ถ้าปลดล็อกอันนี้เราไปอยู่คู่กับไอ้นั่นน่าจะดีนะไอ้อะไรวะเฟรมรีเบิร์ตให้แบบทั้งสล็อตนั้นเป็นแบบสำหรับดาเมจหนักอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ย The townspeople. โอ้แต่ว่าสกิลพอยต์เแพงเหลือเกินอันนั้น 3,000 อันนี้ 4,000 I don't hear any fighting. What do you think? That we should hurry. Natalie, I owe you an apology. You did well out there. The inn would have been lost had you not held the line. Without you, there would have been no line to hold. You saved us, Conrad. You saved Dalimil. We all saved Dalimil.
เครวมใจปกป้องบ้านเมืองกันแล้ว I'd say they both have. I take it from your presence that our visitors from the desert won't be joining us either. Pity. The plan worked, Sid. Granted, it only took an army of bloodthirsty bandits at our gate. Calm now, Victor. Why quibble over the details? We are united, and that is all that matters. As for you, Sid, you fight considerably better than you act. I'll take that as a compliment. โอเคทีนี้เราจัดการปัญหาในนั่นพักพวกเราหมดแล้วทีนี้ไงต่อวะกลับไปไฮเวย์แล้วก็นั่นไหมดูสถานการณ์ว่าเป็นยังไงทำอะไรได้บ้าง Seem to have things under control. นี่อะไรวะ Primogenesis อ่ะ A spell cast by Ultima that cast rolling pile over all Celestia อ๋อนี่ไงไอ้ที่นั่น Ultima ใช้ใช่ป่ะทำให้บ้านเมืองเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วทำลายมันแน่เลย At least, let's go and put Otto's mind at rest. ไปซื้อไอ้ของซื้อโพชั่นก่อนเดี๋ยวลืม Aye, it's a dangerous world out there. It'd better all be here. It's rubbing me blind, you know. ติดอะไรวะ Did you see that? เดี๋ยวผมไปดูนี่ก่อนเห็นเท่าไหร่วะได้900 กว่าแล้ว I wasn't expecting you back so soon. Come to claim your just desserts? โอ้มันมีเยอะขึ้นอีกเหรอต้องเยอะแค่ไหนวะเนี่ย ability point 1,500ผมไม่ใช่เอาเป็นหมดนี้แล้วกันเนาะดูซิเป็นอย่างนี้ไหน All done? ดันจะดัน Was wondering when you turn up. Hellos from all our friends thanking you for your timely intervention. How is it you always manage to arrive at just the right moment? Luck, I suppose. Any word on the rest of the realm? Let's see. Storm's still crying out for mother crystals. The nations are still in chaos. And the skies are still the colour of a kick in the kidneys 2 days on. So... Right. Clive, we knew this was going to happen. Well, not the bleeding skies part, but you take my point. Now's not the time to second-guess yourself. Now's the time to visit the infirmary. Taya says your brother's awake. โอ้ใช่คุยกับชัวร์โอ้ยอันนี้มันเควสฟิลเลอร์หนักมากให้เราไปวิ่งทำเควสนู่นนี่ไอ้เจ้าชายดิออนยังไม่ตื่นเลยแล้วแฟนเจ้าชายดิออนนะนี่นั่น So it was not Sylvester, but Olivier who served as Ultima's puppet. And when Dion learned of this, he sought to slay the fiend. Only for his father to take the spear that would have freed him. Enough to drive a man to madness. Small wonder he hasn't stirred. I would be afraid to wake. Had I but reached out to him sooner, warned him of the threat Ultima posed. But now, both an empire and her prince lie broken. เนี่ยก็ไปเตือนเขาแล้วไงเรื่องอันติมาแต่เขาไม่สนใจเขาห่วงบ้านเมืองอยู่
What do you know of Ultima? ใช่บอกที่ขอร้อง Very little, I'm afraid. Despite my best efforts. 18 years ago, as I lay buried beneath the rubble of Phoenix Gate, it was not death who came for me, but another. And it was while in my rescuer's care, I first heard of Ultima. I've been chasing his shadow ever since. Ultima is driven by some deep, dark purpose, and for whatever reason, it would seem you are crucial to his designs. He will stop at nothing to have you, even if that means toppling an empire. But why me? What possible use could I be to such a creature? That is one of many answers that have eluded me. อันนี้ก็ไม่รู้อะไรเท่าไหร่เลยนี่วะ I am certain of this. It is not mere chance. You were chosen for a reason. จะรู้เยอะ All กว่านี้ dominants carry within them the might of an icon. Nigh limitless power that is at once acutely limited. I wield fire, and only fire. And I only ice. 8 wardens for 8 elements. But you, Clive. You are different. You're special. Your abilities begin with the flames of Ifrit. But they do not end there. The fact Ifrit can even exist goes against everything we thought we knew of dominance. Perhaps Ultima has been waiting for one such as you, whose potential is truly limitless. I've encountered that thing several times now. If it or he, as you say, needs me, why hasn't he claimed me as he did the boy? Were I to hazard a guess, I'd say the two of you are somehow incompatible. His mind not properly attuned to your body. His mind. Mind, awareness, spirit, call it what you wish. But I believe Ultima to be an embodiment of the concept. It is why I struggle and fail to contain him here inside me. I'm sorry. Inside you? With every setting sun, I feel my strength wane. And though the Phoenix's flames mend the prison I have made for Ultima, they do so at a cost. We must find a means to bring an end to him before I meet my own. What were you thinking? It was that or let him take Clive. And I've always had a soft spot for my brother. But that doesn't mean you should sacrifice yourself to save me. Oh. Joshua. Clive, it's Gav. หมอดูน้องผมด้วย There's an army of Akashic at the gates of Canver. แคนเวอร์แคนเวอร์นี่ที่ไหนอะไอเมืองนั้นใช่ป่ะคิงดอมมาบารูทเหรอเมืองหลวงเหรอหรือว่าที่ไหนวะมิดอยู่ที่นั่นนี่ลุงเราก็ด้วย What's the short of it? Tyre told you. The capital of the Free Cities is under siege by an army of monstrosities. The city guard are doing their best to stem the tide, but numbers ain't on their side. What of Lord Byron and Mid? Were they able to escape? No, but they're all right for now. They're hiding with Gav at midship. อ๋ออยู่ที่เรือด้วย We have to get เรือ them เสร็จ out of แล้ว there. And we shall. Otto, prepare a Stolas. Tell Gav to stay exactly where he is. Understood. Vivian, what's the swiftest route to the Free Cities? That sounds like a question for the map. Look here. This อ๋อนึกว่าจะนั่น from อีก Tabor should provide the least trouble. Good. What a coincidence. Tabor is exactly where I'm bound. Joshua, bed is where you should be bound. ไม่มีใครฟังหมอเลย told him the exact same thing. Were Tyre not such a talented healer, I would surely have been inclined to agree. But
Thanks to her ministrations, I feel I may safely rejoin my attendant, who was to wait for me in Tabor if we became separated. All right, we travel together. Clive. Whoa. If he stays close to me, he'll be fine. Thank you, brother. โอ้พี่น้องจะได้ไปจนภัยด้วยกันแล้วเย้ I'll look after him. Visit Joshua Rossfield Phoenix Farmer Hair to the Turtle Throne Free City of Canberra อ๋อนี่เป็นเมืองอิสระใช่ไหมไม่ได้เกี่ยวข้องกับที่ไหนอยู่ทางใต้เหรอ South East ตะวันออกเฉียงใต้ของดาราเมกเอ็มพายตอนแรกเป็นส่วนหนึ่งของดาราเมกไปมีเควสเขียวเพิ่มอีกนี่ไงเมืองใหม่แคนเบอร์อ๋อก็ถึงว่าตอนนั้นที่ลุงบอกว่าจะไปแคนเบอร์ก็เลยแวะมานี่ก่อนโอ้เควสเขียวเพิ่มอีกเยอะเลยทำเป็นว่าเดี๋ยวเซฟไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาทำทีหลังโอ้4 คนเลยเว้ยเฮ้ยเยี่ยมไปแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลาอย่างเงี้ยค่อยว่ากันเดี๋ยวไปทางไหนอ๋อชอบหลงปุ่มแอดเบอร์ยังไม่ถึงนี่แค่เมืองอะไรเอ็กโคน่าจะเป็นทางใต้ติดน้ำมั้งเพราะว่าเรือของมิดก็อยู่ที่นั่นนี่ดูไอ้โทโกมีความสุขมากเลยโหเจ้านายอยู่ครบทุกคนเลย Cloak and Dagger It's like a dream. The 4 of us out walking like we used to. Enjoying this, are you? Gav and the others could be in danger as we speak. You're right. I'm sorry. อ๋อคล้ายไม่น่าเลย Yote is a fine scout. If Canville was attacked, she will already have begun gathering information. Tabor isn't far. We should pick up the pace. แล้วไอ้โจเต้ที่ว่านี่ทำไมติดตามไอ้โจชัวทำไม We can use the ruins to cross the ravine. Assuming they will allow it, the Echoes have a will of their own. ก็มาสิกลัวที่ไหน The
Tell us about Yote, Joshua. ใช่ใช่อยากรู้ She's มากเลย strong-willed, loyal, and deadly with a blade. Much like Clive, but with better manners. Very well.ก็ลงไอ้พลังไฟที่คล้ายใช้ได้แต่แรกที่มันไม่ใช่จากฟินิกส์มันมาจากอิฟริตแต่แรกก็เหรอแล้วทุกคนก็เข้าใจว่าอ๋อมันเพราะฟินิกส์กันเองไปก่อนแล้วกันเราคุยกันนะเผื่อมีอะไรเผื่อมีเควสอะไรข้างหน้าพอดีไหวไหม You're injured. What happened here? Where are your comrades? Ether flood up ahead. It swallowed our camp while we slept. My own men did this. Turned every last one of them. อะไรมันหักหลังเราแล้วว่าแบบไอ้เป็นอากิชิ Not far from here. Tabor. The people were kind to us. It's only a matter of time before they won't stand a chance. We can't let those monsters reach the... เดี๋ยวช่วย I'll go. You catch your breath. Thank you. Our encampment is up ahead, just off the track. They must not reach Tabor. Forgive me, Lord Kuka. Rest well, soldier.ไม่ต้องไปทายหรอกอยู่ข้างหน้านี้ Bad Blood. You said the encampment was close. Let's hope the Akashic are still there. Another ether flood. They're everywhere now. We can't go round it. Then we'll just have to be careful. Right. I got here in time. Ôi. Okay. Okay, นิดๆหน่อยๆระหว่างทางเดี๋ยวอะไร Please, I can't move my leg. That doesn't sound like an Akashic. แปลว่าอ๋ออยู่นั่น
You're with the battalion? I am. I heard the fighting. Are the others? ตายไปแล้ว Taken care of. One of your brothers in arms told me what happened and asked for help. Another survivor? Where is he? Tell me. His wounds were too deep. He was right to send you. Those things you slew are no longer my brothers. Tabor is safe thanks to you. Here, you've earned it. You seem familiar. Have we met? You must have me confused with someone else. Wait. That scar. Son of a whore. You're Sid. ใช่ I ซิด was จะเอาเหรอ in Cosnis when you killed my brothers. อ๋อชิบหาย I was there in Rosalith when you killed my commander. My war with Hugo Kupka is over. I bear no ill will toward those who followed him. And what of my ill will? Coward! Draw your steel. Lord Kupka shall be avenged! Your wounds have healed and your head has cooled. Come and find me if you must. Though I hazard your life would be better spent in service of those who need it. Or have you forgotten your oath to the Republic? My oath? What would you know of oaths? I know how hard they are to keep. Which is why I'm giving you the chance to keep yours. No. I won't be deceived. Lord Kupka told us of your crimes. You are an outlaw. A murderer, not some... Man. Like you or anyone else. I am nothing like you. But if you're not gonna kill me, then go. Leave! Just know that I will find you, Sid. Someday. โอเคว่าทำได้กันเชิญพี่ นายเคยเห็นเราสู้กับพวกเอคอนไหมนะคิดเราจะเอาเราลงจะปล่อยก็ไม่จำเป็นเข็นฆ่าเลยไม่จำเป็นไม่ใช่วิธีของเรา มันไม่ใช่วิธีเจไดเซฟไปก่อนไปกดผิดแมวลบอันนี้โอเค yes อันนี้พอเซฟทับเลย เคบอลล่ะนี่เหรออยู่ในซอกหินเหรอ Have you been to Tabor before? There are a few places I haven't. Welcome, travelers. We don't get many visitors here in Tabor. อ๋อเป็นเมืองนี่ไม่ค่อยมีใครมาเหรอ There is a residence just inside the city gates. She awaits us within. ที่ไหนนะนู่นอ๋อนี่ Here's the scraps you were after. Thanks. โจเต้อะเดี๋ยวต้องมาโจมตีเราแน่เลยไม่คุ้นหน้าแล้วเข้ามาก่อนโจชัวมาห้ามทุกคน
My Lord Marquis, it is an honor. รู้จากเรามีมาร I ยาท am Yote, Knight of the Undying, charged with the protection of His Grace Joshua Rosfield, Keeper of the Flame of the Phoenix. ใน Undying คืออะไรวะ It all makes sense now. Would you care to elaborate? ใช่ไหมคืออะไรจิวอยากรู้ลอง The เปลี่ยนดู Undying are loyal servants to the ducal throne. อ๋อ Or more specifically, to its heir. They have served our family for generations, albeit from the shadows. Since their inception, they have been tasked with the preservation and enactment of the rites of ancestral communion. After the events at Phoenix Gate, it was the Undying who delivered me to safety. And since the day I left Rosaria, Yote has been my constant companion and protector. Without her sword, I would not have survived my journey across the realm. เป็นพวกที่ปกป้องไอ้นั่นใช่ไหมเป็นพวกที่ปกป้องไอ้พวกราชวงศ์ของโรซาเลียใช่ไหม I owe you a debt I can never repay. I but did my duty. Come now. Tell us what you've discovered. Your Grace, it is as you feared. The vessel we spied off the coast of the Crystalline Dominion on the night of her fall. It was the Einherjar. Beyond any doubt. Einherjar อย่างวะ The Black Galleon. Joshua. ใช่อธิบายที The Einherjar is the Royalists' flagship. อ๋อเรือ What business would they have in the Dominion? Upon learning of Waloed's involvement in recent events at Drake's Fang, I sensed the malign influence of Ultima, and bid Yote and the Undying look into the matter. We have reason to believe that the Black Galleon weighed anchor shortly after the fighting began, and set a course due south. For Canva. Then it is Waloeda knights who besiege the cities. What is left of them? Yes. And the Black Galleon sails at but one man's behest. Barnabas Tharm. Meanwhile, Agora, Felicity Canver. But are we truly safe here in the Agora? The city guard have been paid, if that's what you're implying. All the more reason for them to run. Well, you are free to leave, Lord Minister. Markets abandoned, warehouses aflame, blackened hulls choking every port in the capital. Canva is ruined. The realm teeters on the brink of chaos, and all you can think about is commerce. วันนี้เป็นโต๊ะกลมใช่ไหม Where Dalmekia now subsisted on charity. How dare you? Distinguished members of the council, you must forgive His Majesty this intrusion. What is the meaning of this? A trifle crowded, but I fear it will have to serve, my liege. Very well. My colleagues, do you not see? The king, he has come to save us from the Akashic. He is a gift from the heavens, divine intervention, our very salvation. And of course, if it is compensation he requires, we would be most willing to negotiate a fair price for services rendered. Fools. Your ignorance unbecomes you. Your Majesty, correct me if I'm wrong, but I would swear that the fiends washing the cobbles of Canva with the blood of her citizens wear the colors of Waloed. Ha! So you do not deny it. Guards, fetter them, and see our guests to the dungeons!
Enough. ไม่จะสู้เขาไงวะเขาเป็นแอนโอดินใช่เหรอ Pathetic creatures. That you should imagine yourselves worthy of salvation. ไปฆ่าตรงนั้นเมื่อไหร่วะแบบทีเดียว The ตายทั้ง girl ห้อ is งเลยเหรอ still here, somewhere in the city. Her consciousness fair dripping with her late father's hubris. A consciousness to which Mythos is inextricably bound and inexorably drawn. See that he is made welcome. Yes, Your Majesty. Come, Mythos. Surely the prince's light cannot have sated you. So then, how long has Waloed been under Ultima's control? How long indeed? Based on what we know of Barnabas's actions, I would guess some few years, mayhap more. But to what end? What does Ultima want? The tapestry. Show them. Oh, ไอ้นั่นเนี่ยภาพวาดนั่น By the flames. ที่ไม่วัน Phoenix Gate, Drake's Breath, and now here. But what is it? It is old, ancient even. Naught remains of the faith it represents, save what can be gleaned from the image itself. None could tell me what the one in the apothecary meant, even the Undying. But I believe it may be the key to discerning Ultima's purpose. That figure in the center, the one beneath whom the icons congregate, that I believe to be Ultima. He is a god, or at least godlike, his very existence beyond our ken. The icons, and by extension their dominance, are meant to be his subjects, and while some, like Barnabas, have accepted this role, others have rejected it, like you, Clive, which is rather inconvenient, as it appears he needs you most of all. And gods don't like to be disobeyed. No, I don't suppose they do. พวกเอคอนกับโดมิเนียนี่นั่นเหรอมีหน้าที่รับใช้อัลติ May มา I tell Yote of the lake? By all means. พวกนี้มีมาจากโบราณกาล I will be accompanying my brother to the free cities. Whilst we are afield, I would have you watch over those Clive has made his wards. Omielos delan tu isag ilith. Though well concealed, the hideaway lacks trained fighters to defend its occupants should they be discovered. But it is my duty to... As it has ever been my brother's duty, remember. If that is your wish, Your Grace. But please be safe. If aught were to befall you, You have my word. อ๋อว่าแล้วไม่ใช่แค่หน้าที่ใช่ไหม Farewell, my lord, my lady. We are in your debt, Yote. หน้าตาก็น่ารักดีแหละปริยัติ
Let's find our friends. It's plain she cares for you very deeply. And I her, which is why I had to let her go. โอเคนี่เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวไปนี่เอาไงดีเดี๋ยวขอเช็คเวอร์แมปกันสิเทเบิลก็เดี๋ยววันนี้ผมไว้ประมาณนี้ก่อนไหมเนาะเพราะวันนี้ผมค่อนข้างจะเพลียด้วยเดี๋ยวเราจะไปทำเควสเขียวด้วยนะฮะระหว่างนั้นถ้ามีเวลาเซฟก่อนแล้วกันเซฟแยกไว้แล้วไหนก็ไหนๆละโอเคก็เนาะวันนี้ขออนุญาตประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมขอบคุณนะครับสำหรับคนที่อยู่ณตรงนี้รวมถึงคนที่มาตามดูทีหลังด้วยนะครับก็นะตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพรุ่งนี้จะเอายังไงนะแต่ว่าพรุ่งนี้กะว่าจะไลฟ์อยู่กันพรุ่งนี้อาจจะไม่แน่ใจว่าจะเป็น Final Fantasy หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นในนั่นArmor Core นะผมอาจจะมาลองไลฟ์ดูซะหน่อยนะก็นะไว้เจอกันคราวหน้าแล้วกันนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผมสวัสดีครับ